Efek dari bulan akhir-akhir ini adalah musimnya batuk. Karena apa? Cuacanya tidak menentu. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tambah subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tambah subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Intro dulu cuy, ohoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang tuan saya dan bagus motor selamanya. Hai. Apa kabar kalian? Semoga kalian diberi kesehatan selalu dan diberi kelimpahan rezeki. Amin ya rabbal alamin. Hai. Di kesempatan kali ini, di malam sore hari ini, karena ini waktunya sore-sore hari, saya mau ngevlog. Ya itu ngevlognya random aja ya bos. Ya berada ruhui. Dikarenakan apa? Dikarenakan ini adalah waktunya saya pulang sore. Pulang sore. Kan? Jadi saya tadi yang video sebelumnya saya kan pulang pagi dan ini pulang sore ya. Kita lihat suasana gimana di sore hari, selalu rame karena apa? Karena waktunya pada pulang kerja ya. Pokoknya terima kasih yang sudah datang di sini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke. Dan apalagi kalau kalian yang belum subscribe, silakan subscribe, like juga komen ya guys. Apalagi nih channel saya, channel terbaru jadi Bangus Motovlog. Oke. Dan apa ya? Saya mau ngomong soal vlog random ini ya. Vlog random ini kita akan membahas apa? Nggak ada yang dibahas. Pokoknya ya, buat kalian nikmati hari dengan nyaman ya kan, dan terima apa adanya gitu aja udah. Ini saya bawa makanan ya, jangan ditanya isinya apa karena makanannya nggak ada isinya ya kan. Isinya ya cuma nasi sama lauk gitu ya. Aduh. Dan akhir-akhir ini kan baru bulan Juni awal ya, saya ngevlog ini tanggal 2 Juni ya. Ini vlog yang terbaru saya ya di bulan Juni, dan saya mau kasih tahu kepada kalian, kepada brother ukhuy, dikarenakan di bulan Juni awal ini banyak potensi batuk ya. Jadi buat kalian kurangi minum air es dan jangan pergi malam dan jangan malam-malam gitu aja ya. Karena apa ya? Karena batuk itu termasuk penyakit yang menular. Jadi buat brother dimanapun kalian berada, janganlah keluar malam-malam dan jangan kebanyakan minum es karena batuk itu adalah penyakit yang menyiksui dan pasti akan dijauhi orang-orang ya. Karena kalau batuk udah over itu, waduh, saya juga minggir kalau ada orang batuk kayak gitu. Saya takut ya, karena bukan takut ya intinya saya mengantisipasi agar saya tidak ikutan batuk. Dan saya ini ternyata udah memasuki gejala batuk stadium 1 ya. Kenapa? Karena tenggorokan saya kayak ada riak-riak gitu loh, kayak pengen saya ludah terus gitu rasanya. Dan itu adalah efek dari bulan akhir-akhir ini adalah musimnya batuk. Karena apa? Cuacanya tidak menentu, kadang panas, kadang hujan, tapi ini udah termasuk panas terus. Dikarenakan harusnya ini udah bulan terang benderang.
saya udah menemui ini, ada teman-teman saya ya berada Ukui, udah ada yang gejala batuk, dan batuk itu ya sampai sering ya. Jadi buta batuk gitu saya mendengarnya, waduh ini kok lagi musim batuk ya kan. Batuk itu sulit sembuh kalau udah memasuki ya, udah masuk ke dalam kita, udah nyaman ya, sulit sembuh. Jadi harus kita pergi ke dokter baru batuk itu reda. Kalau obat-obat apotek mah kurang kuat ya, dia membuang membuang riak ya, membuang riak di dalam tenggorokan dan menghilangkan rasa panas ya. Jadi lengkapnya adalah paracetamol sama penghilang riak ya. Jadi kalau obat batuk di apotek itu sebenarnya kurang. Jadi kita harus ke dokter yang spesialis ya. Maksudnya dia kasih obat yang spesial batuk ya, batuk yang berdahak dan batuk yang tidak berdahak. Kalau saya ini kemungkinan besar ya, itu kemungkinan besar kalau saya tidak segera mengantisipasi itu batuknya batuk yang berdahak. Jadi saya ini cuma ingin ludah aja, jadi pengennya ludah aja ya kan. Aduh, minggir. Oke, dan buat kalian yang sudah merasakan tenggorokannya kering atau tenggorokannya ingin batuk-batuk, itu segeralah antisipasi, karena batuk itu kalau udah nancep, waduh susah keluar. Saya udah pernah itu batuk sama 1 bulan, jadi saya nggak bisa nahan cuy. Jadi batuk terus jeger gitu. Dan saya sembuh itu pergi ke dokter sampai membayar tuh harganya dibanderol harga 60.000. Jadi 60.000 itu buat penyakit batuk aja. Tapi alhamdulillahnya selang beberapa hari langsung sembuh. Jadi batuk-batuk rasa di tenggorokan gatel tuh langsung hilang. Ya, nah, alhamdulillah ya, cepat itu ya efeknya obatnya. Dan badan saya terasa nggak dingin lagi ya. Paracetamolnya mungkin ya berfungsi kan. Sebenarnya badan saya hangat, tapi badan saya tuh terasa kayak dingin, tapi sebenarnya kalau dipegang itu hangat ya. Itu adalah efek ini, kelebihannya itu efek dari batuk berdahak atau batuk itu sendiri ya. Batuk itu benar-benar menyiksa cuy. Saya tuh udah pernah sampai sebulan tuh batuk, ya Allah. Mau makan gorengan jadi terbatas ya kan, mau makan yang berbumbu campur itu juga terbatas ya kan, nggak terlalu nafsu makan. Pokoknya itulah. Jadi mending kalian mencegah daripada mengobati ya. Karena mencegah itu lebih murah obatnya daripada mengobati. Saya sendiri mengobati itu sampai habis 60.000 ya. Kalau saya mencegah, beli strepsil aja udah sembuh lah. Strepsil minimal 1 kaplet itu berapa? 10.000 apa berapa gitu. Ya Allah, bukan 10.000 ya, lebih mahal. Strepsil itu mahal sih. Saya cuma sampai beli apa loh cuy. Obat batuk apapun, batuk pilek itu waduh nikmat. Kalau udah batuk itu temennya pilek. Pileknya cepat sembuh. Kalau pilek itu cepat sembuh. Kalau batuk itu kemarin lama banget. Jadi ini, dan saran saya yang obat alami adalah air putih hangat cuy. Air putih hangat ditambahi dengan garam. Jadi penetralisir kuman di tenggorokan. Jadi saya kalau mau tidur itu minum air panas, air hangat ya. Jadi agak longgar di tenggorokan, dan kalau pilek agak longgar di hidung ya. Ini aja tadi saya beli es kampret ya. Beli es dan badan saya ini adem banget ya, nggak enak.
ternyata teh itu enaknya per awalnya doang, akhirnya ya bikin kayak gini ya. Enak banget dah bang. di tenggorokan Atit. Aduh, tak mau nyalip tuh mobil sana nyalip. Nah, kita pelan dulu ya. Dia ada mobil TNI. Ya mobil TNI ya, oke, nggak mau belok ke kanan soalnya kanan sini ada pelatihan, tempat latihannya. Mana ya? Nggak kelihatan. Ada perumahan ya di dalam tempat latihan. Ya kan? Sebenarnya belok kanan. Buset. Ya saya doakan buat teman-teman ya, yang teman-teman brother Ohoy, semoga teman-teman brother Ohoy diberi kesehatan selalu ya, dijauhkan dari segala penyakit, agar apa, agar kalau badan kita itu seger, nyaman, itu jadinya kita aktivitas juga nyaman. Ya, kalau badan kita terasa panas, dingin, nggak enak gitu ya, kita mau aktivitas juga malas jadi. Udah pernah ngerasain sendiri ya kalau badan nggak enak. Ini saya kira sih ini efek batuk ya. Aduh, kita terasa ya dari tadi bahas batuk sampai sini. Nah ya nggak enak juga cuy batuk. Yang nggak enaknya tuh nggak bebas makan, nggak bebas. Buset, kenceng-kenceng banget nih truk. Pus. Kayak mau makan gorengan, mau makan bumbu berbumbu berminyak gitu, kayak saya takut gitu, takut lebih parah lagi ya kan. Makan kacang apalagi cuy, bikin batuk kiklik sampai apa namanya, di mata itu sampai berbes cuy. Aduh, kalau udah ngerasain batuk, makan yang manis-manis itu, waduh, jadi menjauhi itu semua agar batuknya tidak terlalu parah. Tapi semua itu butuh obat ternyata, nggak sembarangan juga kita. Kalau aku tuh sebenarnya minum air putih hangat sama garam kalau mau tidur ya. Jadi saya minum dikit-dikit, jadi nanti di gulu lagi di leher itu rasa longgar. Oke, di sore kali ini tuh rasanya enak banget jalanan ini ya. Ya emang agak rame sih, tapi enak bu. Ini mobil ada pelan ya, apa namanya ini, ras. Oh depannya mepet-mepet mobil semua. Macet ya.
Set. Ramai banget cuy. Mungkin videonya saya skip ya. Nanti sampai depan aja dulu. Nih kita melewati jalur yang ramai banget tanpa subeltas. Set. Harusnya videoku ini udah panjang cuy, karena dari tadi sampai sini ya, dan saya belum pause sama sekali. Buset, belut kencing. Oh ini awalnya. Waduh, jalurnya rapi. Hei, saya kebelet kencing cuy. Kalau kebelet kencing itu, kalau kita di jalur yang tidak rata ya, rasanya pengen keluar. Aduh rasanya. Kita tunggu saja. Oke sampai sini aja ya coy. Saya juga udah mulai kehabisan kata-kata. Karena apa? Yang kita bahas perbatukan tadi, batuk udah habis. Jadi ini udah selesai, udah hampir nyampe juga. Terima kasih yang sudah menonton sampai di sini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kalau ada salah kata, saya mohon maaf. Karena manusia banyak salah dan lupanya. Kalau udah lupa pasti salah. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.